Elle est là, plantée, implantée, pétrifiée. Elle ne peut plus bouger, paralysée, l'espoir renoncé, le désespoir. Il ne viendra pas, plus. Mais si justement, à l'instant, il arrivait, là, au moment même où elle s'apprête à partir, il arrive, il est à quelques mètres, il tourne à l'angle du couloir, il va entrer dans la pièce. Alors elle l'attend, elle l'entend, elle le voit marcher d'un pas alerte vers elle, elle compte le nombre de pas, elle est dans ses pas pour parcourir les quelques mètres qui les séparent. La porte va s'ouvrir, là, maintenant. Non, pas encore. Encore un instant, il a dû marcher un peu moins vite. Voilà, la poignée va tourner, elle se redresse, faire bonne figure, ne pas montrer. Bon, elle s'est trompée. Il n'est pas là, pas encore. Elle recommence. Il est dans le couloir, il marche d'un pas alerte vers elle, elle compte le nombre de pas. Pas encore cette fois-ci. Elle va partir, elle doit partir. Elle n'arrive pas à partir et pourtant elle sait qu'il ne viendra pas. La nuit descend peu à peu sur elle, une nuit noire, épaisse, qui va bientôt l'absorber entière. Des brouillards sombres sortis du sol, comme des fumigènes de théâtre, vont l'envelopper. Ses pieds se figent, sa jambe se raidit, elle se transforme peu à peu en statue de pierre, du calcaire sans doute, peut-être un marbre blanc d'Italie. Alors, immobile, elle s'évade loin d'ici, le regard dans le vague, un peu perdu. Une balade sur une plage normande l'hiver pour ramasser des coquillages dont ils ne sauront que faire. Un baiser dans le cou dans l'obscurité d'un théâtre parisien. Un petit déjeuner à la terrasse d'un hôtel de montagne au creux des Dolomites. Mais à quoi bon? C'est à deux qu'elle veut partir. Elle ne veut aller seule nulle part. Elle ne veut pas vivre cela, pas survivre. Alors lentement, imperceptiblement, inexorablement, elle se fond dans le deux corps. C'est ça, elle s'efface. C'est celle-ci que j'ai choisie. Vous voyez? J'ai appelé mon texte « Le retour à la nuit ». Et j'ai mis en exergue une phrase de Sioran qui dit « Rembrandt m'a appris que le monde naît de l'ombre ». Ce trissautin en face de moi qui me regarde sans tête. Des escarpins argentés aux chausses rouges, c'est bien lui, c'est bien moi. Mais au-dessus, l'ombre gagne, maelstrom gris et noir au milieu duquel sa peine à se révéler, chair effilochée. Ça se disloque, ça grimace, ça hurle, ça cherche à échapper à la lumière, l'aveuglante lumière des projecteurs, des flashs et des miroirs. Image difforme, monstre que je suis devenue. Je dois m'extirper de cet ultime costume, aller au bout de la distorsion. Ombres et flammes s'enlacent, fleuve tumultueux, où se noie peu à peu l'enveloppe factice qui me tient lieu de corps aujourd'hui. Me laisser couler, au fond, tout au fond. Je pressens le lac sans reflet, l'eau profonde et calme, sa palpitation douce, son murmure et la nuit. Me revient sous l'escalier de la maison d'enfance, le cagibi où ma mère enfermait balai, chiffon, serpillière, et, pendu à un clou, l'outil du châtiment, le martinet ou lanière de cuir, que mon père parfois agitait, sans jamais l'utiliser. Un jour que ma sœur et moi jouions à cache-cache, dans l'urgence, sans réfléchir, je me réfugiai dans le cagibi. Ce fut comme une rencontre, une fulgurante adéquation. Recroquevillé sur moi-même, dans cette nuit qui m'apparut d'abord totale, je fermai les yeux, terrifié de ma propre audace. J'étais enrobée d'un air moite, imprégné d'odeurs emmêlées, eau de javel, bois, poussière,
en un équilibre étal. J'ouvris les yeux et je distinguai peu à peu des silhouettes hiératiques en costume sombre, dressées en sentinelle autour de moi. De l'extérieur me venaient assourdis les bruits de la maison. Ce n'étaient plus des sons additionnés, mais une mélodie avec des graves, des aigus, des silences, des reprises, des accélérations. Toute cette vie de la maison qui m'était familière et que pourtant je n'avais jamais entendue. Le glissement d'une chaise sur le plancher, le grincement de la porte qui s'entrebâille, une voix seule, celle de ma mère, qui s'enfle en gardant son cristal, rejointe par celle de mon père, grave et duveteuse en contrebas. Le coup de cymbale du cri de ma sœur, qui me cherche probablement. La résonance mate des marches de l'escalier qu'elle monte 4 à 4. Et tout cela harmonique, un abîme de douceur qui m'ouvre corps et tête sur ma maison, ses objets, ses habitants, ma vie de tous les jours, là, offerte en un seul mouvement, dans ce halo d'ombre, à travers la protection du KGB. De ce jour, j'ai continué à rechercher la nuit, celle du passage entre deux ruelles, où un vent noir me happait quand ma mère m'envoyait chercher un pain oublié. La béance ne mesurait que 10 pas, je ralentissais et les franchissais main en avant, yeux fermés, espérant le frôlement éphémère des ailes de chauve-souris qui hantaient ce passage et n'acceptaient de se laisser surprendre qu'au prix de ma cécité. Le meilleur moment de la journée fut longtemps pour l'enfant que j'étais, celui où, avant de m'endormir, je serrais très fort les poings contre mes yeux fermés pour voir se mettre en branle un spectacle d'étoiles filantes, de cercles pointillés magiques, de lézards furtifs, de fulgurances blanches zébrant un noir illimité. J'aimais m'imaginer en Alice aspirée dans l'entonnoir, la spirale sans fin, l'appel d'un ailleurs à jamais hors de portée. Comment en suis-je arrivé là? Trissotin, 3 fois sot, celui qui prie des vessies pour des lanternes, repu de lumière, lumière surex saturée, saturation. Tu t'es dissous dans la lumière. Tout le monde admire aujourd'hui une étoile morte depuis longtemps. Il n'y a de vrai que ce trou noir en toi. Sens-tu ta vie y palpiter? Je te fouille, je scrute ton lambeau de visage pour t'atteindre. Et c'est un autre qui surgit, un grand chapeau sombre sur un visage labouré, des sourcils broussailleux, des yeux noirs, perçants, qui me regardent de si loin. Grand-père, mon vieux grand-père, mort quand j'avais 7 ans. Il avait été berger près de Clermont-Ferrand, et par plaisir plus que par nécessité. Il lui arrivait à la fin de sa vie de laisser quelques chèvres en pâture dans la montagne pour se donner une bonne raison de passer encore une nuit d'été avec elle à la Belle Étoile. Un soir, il m'emmena avec lui. Il avait rassemblé des brindilles pour faire un feu, et nous sommes restés assis l'un contre l'autre sans parler, à attendre que la nuit avance et nous emporte. Je voulais garder les yeux ouverts le plus longtemps possible, ne pas perdre ces étoiles accrochées sur le drap noir tendu au-dessus de moi, ni la danse syncopée de la flamme, ni la pèlerine râpeuse de mon grand-père contre ma joue. Parfois pourtant le sommeil me submergeait, entrecoupé de réveil. Je levais alors les yeux vers ce visage mystérieux au-dessus de moi, le profil d'oiseau, les yeux rivés à un inconnu insondable. Sa silhouette s'allongeait démesurément, celle d'un veilleur inflexible et sans faille. Aucun mot ne saurait dire quelle chaleur coulait alors dans mes veines, de quelle profonde et totale humanité je me sentais traversée. Je pouvais refermer les yeux. Je me suis assoupie. J'ai rêvé. J'avais faim. Il fallait absolument que je mange mes pieds. Ils étaient si jolis, potelés sous leurs escarpins d'or.
Avec mes doigts, je tentais d'en faire des morceaux, mais ils étaient faits de multiples facettes de toutes les couleurs, comme un costume d'arlequin. Et quand je réussissais enfin à les découper, ils se brisaient au creux de mes mains en myriades de paillettes de verre. Je les mettais à ma bouche, les éclats devenaient de l'eau. Je buvais, je buvais, je buvais, et j'étais rassasiée. Quand j'ouvre les yeux, l'ombre s'est étendue à tout mon corps. J'ai déposé l'habit de lumière. À la place de mes pieds chaussés d'argent, il n'y a plus rien. Il n'y a plus rien. Une bande cendrée. Un corps noir qui flotte. La pesanteur. Tout peut commencer.